العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Tes. Tes. Masih tengangkot nih. Ngangkot. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kita sama-sama muliakan pengurus Pondok Pesantren Ribat Al-Um Nahdlatul Wathan, Kanda Al Ustaz Darmawan QH, S.Pd., S.Pd.I., beserta jajarannya, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis ta'lim yang dimuliakan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, leq kelemaq niki tiang pelungguh senamian kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi sehat walafiat, dalam kondisi segar bugar, walaupun nyangke laloq te sibuk mako. Laguq baun kesempatan diriq untuk bareng-bareng mengaji. Alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh niki teridean siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, oh ya. Di sana. Di sana. Ya. Sana. Salawat serta salam telupaq sampean hadrat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tinggal beberapa hari lagi tiang pelungguh senamian tame jok bulan Rabiul Awal. Alhamdulillah. Jadi tepersiapan diri, tekuat-kuat baca salawat tipaq Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena bulan Rabiul Awal niki adalah bulan Rasulullah. Jadi tentu teperlu baca salawat. Mudah-mudahan teridean siq Deside Allah, adeq saq bau bedait kance Rasulullah, yaqazatan wa manaman, baik secara langsung maupun secara lewat mimpi. Nah, harapan tiang pelungguh adeq saq kance Rasulullah leq dunia sampai akhirat. Nah, tentu teperlu entan te perapet diriq te. Di antaranya adalah memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama mengajarkan tiang pelungguh senamian adab, tata cara berzikir. Adab dalam berzikir teajah siq ulama, basen Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad di dalam kitab beliau An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, beliau mengatakan, "Tsumma i'lamu rahimakumullah anna lidzikri adaban." Nah, ketahuilah bahwasanya zikir niki bedoe adab, bedoe cara. Berembe cara tiang pelungguh berzikir? Wa anna hudural qalbi ma'al lisani hala dzikri huwa ahammuha wa akiduha. Saq pertama, bahwasanya hadirnya hati bersama dengan lisan ketika tiang pelungguh berzikir niki adalah bagian terpenting daripada zikir. Bagian terpenting dalam zikir itu adalah hadirnya hati dan juga lisan. Ndendeq lisan doang berbicara, apa namanya, berzikir, tetapi kemudian tidak dibarengi dengan hati. Adeq saq bareng saq due niki. Lisan dengan hati adeq saq bareng-bareng berzikir. Ndendeq kene la ilaha illallah laguq angen jaq makulai. Lantan lah. Nah, adeq saq demen kene la ilaha illallah, aten tendah menyaksikan ketauhidan Allah. Nah, jadi lisan muwafiq. Dia itu Bersepakat kance aten dalam hal niki. Adeq saq aten hadir, lisan hadir di dalam berzikir. Fa inna dzakira la yakadu yasilu ila syai'in min fawaidi dzikri wa thamaratihi al-maqsudah illa bil hudur. Basen beliau. Karena searan dengan berzikir niki tidak akan sampai kepada faedah serta buah daripada zikir kecuali dengan hadirnya hati. Napi faedah daripada atau samarah atau buah daripada zikir? Buah daripada zikir, ala tatmainnul qulub. Jadi ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, ketahuilah dengan berzikir kepada Allah hati akan tenang. Jadi samarah daripada zikir itu adalah ketenangan. Ye mauq tebau tenang lamun bekerja sama lisan kance ate. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanya dengan berzikir hati menjadi tenang. Ya, faedah daripada zikir. Ini satu di antara sekian banyak faedah atau keutamaan daripada zikir. Buah daripada zikir secara mutlak. Wa min adabi zikri, napi endah adab saq lain? Ayyakuna dzakiru lillahi ala akmalil adabi wa ahsanil hay'at zahiran wa batinan. Hendaknya dengan saq berzikir niki dalam kondisi adab dan cara yang paling sempurna. Adeq saq bagus cara ente secara zahir dan batin. Pakaian tebersih, taoq tebersih, suci. Kemudian napi endah? Aten tekhusyuk, wa ayyakuna ala taharatin wa nadhafatin tammah, bahasa beliau. Hendaknya ketika tiang pelungguh berzikir, kita dalam kondisi suci. Suci dan bersih secara sempurna. Artin pakaian tebersih. Adeq, adeq, adeq. Biarkan, biarkan. Tipah tebersih, sejadah tebersih, nggih? Taoq saq berzikir bersih. Ini di antara adab. Cara berzikir. Sengaq searan zikir niki adalah berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadirkan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, lamun te ndeq bersih, maraq ibarat te bedait kance pemerintah, penguasa. Anden ibu-ibu, sai mele bedait kance Pak Jokowi lemaq aru jelo Senen. Oh, selapuq angkat timun. Oh, lain. Selapuq saq bedait kance Pak Jokowi harus bersih. Pakaian bersih. Ya, jilbab bersih. Nah, niki lamun setingkat raja presiden, wah, te harus bersih, solah, mones. Sengaq bareh tepoton, te kan? Mele telenge-lenge ruan leq dalam foto, ibu-ibu, ndeq temele. Ibu-ibu sande wah skincare, skincare. Yang penting bedait, solah foto, kan? Adeq saq solah entan tedait, tiang pelungguh akan mempersiapkan sebaik-baiknya. Lamun tebedait kance penguasa, kance gubernur doang harus te harum-harum, kan? Ini adalah apalagi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai raja dari segala raja. Raja dari selapuq raja, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raja saq tidak akan pernah hilang kekuasaannya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penguasa yang tidak akan pernah hilang kekuasaannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun penguasa dunia jaq telang doang kekuasaan. Saq jari presiden, engkah jari presiden. Saq jari menteri, engkah lemaq jari menteri. Saq jari gubernur, araq waktu batas nentah nengkah jari gubernur. jari bupati, jari camat, jari kepala desa. Maka ketika tiang pelungguh diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala memegang kekuasaan, hendaknya tejagaq-jagaq kekuasaan niki dengan sebaik-baiknya. Nggih. Lamun araq jari penguasa, maka pegang kekuasaan itu dengan sebaik-baiknya. Gunakan untuk kemaslahatan umat. Araq batas lamun tejari penguasa dunia, jan. Setingkat Nabi juaq. Laguq lamun Deside Allah jaq, Allah lah penguasa dari segala penguasa yang kekuasaannya tidak akan pernah sirna, bahkan sampai hari kiamat, bahkan sampai akhirat. Bahkan sampai leq padang mahsyar. Ya. Bahkan ketika diceritakan oleh sopoq kitab, ketika tiang pelungguh mendengar baun terjadi rengah lemaq tiupan trompet niki, ndeq ketawa, ya kan? Ditiup trompet pertama kali, langsung semua orang terkejut. Saq masih kanak, saking terkejut mendengar trompetan niki, langsung toaq. Langsung sugun ubannya, rambok mbih sugun. Saking takutnya, menakutkannya suara trompet niki. Saq nyangke hamil langsung sugun anak. Keguguran. Ya. Saq kuat nganjeng lumpuh saking takutnya mendengarkan suaranya. Pucat pasi semua orang. Berkerut ketakutan selapuq dengan ketika tiupan trompet pertama. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Israfil meniup trompet yang kedua, musnah selapuq alam semesta niki. Manusia mati, hewan mati, dunia hancur, matahari hancur, planet bertabrakan, semua hancur. Kemudian di sanalah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Di manakah raja-raja yang menyombongkan dirinya?" Mbe to raja, coba berongkat julu. Besuara julu, mbe to raja-raja nu. Oh, ndaraq bae, sepi. Yang hidup hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang raja hanya satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wah ndaraq manusia jaq, wah telang, wah bih. Yang ada hanya Allah, makanya Allah bersifat hidup, maha hidup. Sehingga ndeqne mati, ninggal Deside Allah dulu, sekarang, dan akan datang. Tidak akan pernah meninggal. Lamun manusia jaq, wah, berasal dari ketiadaan menuju ada dan kembali menjadi tiada. Lamun tiang pelungguh. Nah, jadi karena tiang pelungguh sifatnya bahru, perlu persiapan diri dengan sebaik-baiknya. Salah satunya dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus sebagus-bagus cara berhadapan kance Deside Allah. Siapkan minyak wangi, harum-haruman. Nah, nggih. Bewangi. Kembeq, Masya Allah, mukarram Bapak Tuan Guru sampun hadir. Nah, nggih. Karis beraq, nggih. Jari lamun berzikir niki tekadu wangi-wangi, wangi-wangian. Tesedut gaharu, lamun araq. Ketaoq aran gaharu? Kayu, tesedut, harum dia. Niki di antara adab kebiasaan dengan soleh membakar gaharu. Leq Mekah doang, di setiap bilang jelon tesedut gaharu tiaq. Gaharu saq mahel gati, setumpuk tesedut. Nuh pire jute niki. Hebat ambun, Masya Allah. Melekat dia di ruangan bau harumnya. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, napi saq ketelu, wa alla yazal dzakiran lillahi fi jami ahwalihi wa ala dawami awqatih. Hendaknya senantiasa alla yazalu dzakiran lillahi fi jami ahwalihi wa ala dawami awqatih. Hendaknya tiang pelungguh tetep berzikir sepanjang waktu. Niki lamun tebau, nikilah kebiasaan dengan-dengan soleh. Sepanjang waktu dia berzikir. Ndaraq putus-putus berzikir. Laguq lamun ndeq bau tiang pelungguh maraq niki, wa illam yumkinhud dawam ala dzalik wa huwal aktsar wal aghlab. Laguq lamun ndeq tao tetep berzikir, dan nikilah kebanyakan manusia, fayambaghi lahu an yaj'ala lahu waqtan muayyanan yajlisu fihi lidzikri. Lamun ndeq tao tetep, maka hendaknya tiang pelungguh menyiapkan waktu khusus untuk duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Siapan waktu. Entah itu waktu antara maghrib dengan isya, atau selepas isya, atau selepas subuh, atau tengah malam. Pokoknya bilang dalam sehari niki tiang pelungguh siapkan waktu untuk berzikir kepada Allah. Mana-mana sejam, tokon, ngerep berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha. Ihtiram. Hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampaikan kepada Sidina Kiram Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ahmad Syarqawi Ridha As-Saulati. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur, taatillah, rezeki halal dan berkah. Adeq saq endah, mudah-mudahan bau tetep tiang pelungguh ngiring pengajian beliau di tempat niki maupun di tempat-tempat saq lain, nggih. Nah, yang selanjutnya, kan sekediq doang, nggih. Fayambaghi lahu an yaj'ala lahu waqtan muayyanan yajlisu fihi lidzikri. Jadi hendaknya tiang pelungguh senamian menyiapkan waktu untuk berzikir bilang jelo. Dendeq saq kosong lalo. Ndaraq bae siapan waktu untuk berzikir, ndaraq, sepi. Nah, ndeq tekanggo menentang. Teajah siq ulama maraq niki, lamun ndeq tao sepanjang waktu berzikir. Lamun ndeq tao tokon-tokon, lampaq-lampaq, begawean, araq dengan-dengan, ada orang-orang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan dengan apa? Muliakan dengan senantiasa hatinya berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam segala keadaan. Dalam segala keadaan. Tokon berzikir, nganjeng berzikir, tindoq zikir, begawean zikir, berengah berzikir. Ngeraos tetep berzikir jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisannya berbicara masalah dunia, laguq aten akhirat doang, amperan sebut leq dalem ate. Niki kategori saq telu baruq niki, saq sepanjang waktu berzikir jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq ulama, lamun sampai araq sopoq ulama bebase niki, leq dalem kitab, Allahumma sholli ala Al-Manhajus Sawi. Napi base ulama niki, lamun sampai hatiku tidak mengingat Allah sekejap pun, maka saya sudah menganggap diri saya murtad. Ongkat. Artinya apa? Lamun ite jaq kan susah. Ini lamun sampai lupa Deside Allah sekejap pun, seberaq doang, siq nanggap diriq masuk oleh Islam. Saking hidupnya itu adalah penuh dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq lupa-lupa Deside Allah. Lamun ite jaq sejelo-jelo telupa. Allahu Akbar. Sembahyang maghrib, sembahyang. Wah, tak nyerepakan imam dia. Lalu belakang ini. Nah, kebilo ayat. Lalu bau maghrib. Kebilo ayat, lalu jaga opan. Kan itu pikiran lamun tiang pelungguh. Allahu Akbar. Demen betakbir doang, ndeq wah inget Deside Allah niki beleq. Dunie saq beleq leq dalem aten tiang pelungguh. Niki kelas tiang pelungguh niki. Ndeq teman bau maraq niki. Sepanjang waktu ingat kepada Allah. Ah, laguq dakat saq ndeq mauq maraq niki, mane-mane kemanusiaan beliau niki, mane-mane siapang waktu tiang pelungguh dalam sehari niki, araq waktu khusus untuk kita fokuskan diri kita berzikir kepada Allah. Terserah niki waktu nembe tete kayunan. Selepas maghrib, bau ante isya. Pokokne selepas maghrib, ndeq tao teganggu-ganggu, misal. Siapang waktu, ndeq kanggo teganggu pokok selepas maghrib. Oh, araq saq selepas subuh, siapkan waktu niki. Baca zikir, berzikir jok Deside Allah, araq-araq setengah jam, dait bau setengah jam, kurangan dait kembe-kembe. Pokoknya, setiap hari araq waktu khusus tiang pelungguh berbicara dengan Allah melalui untaian-untaian zikir. Nah, nggih, lamun menuntat, insya Allah kita masuk dalam kategori ketiga. Jadi, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, bahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatlah Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat kalian berdiri, qiyaman, wa qu'udan, di saat kalian duduk, wa ala junubikum, dan di saat tidur-tidur. Ada ulama menafsirkan bahwa maksud niki dari ayat ini adalah napi juaq tegawe tebedoe. Demen sugul bale, baca doa. Demen tame bale, baca doa. Demen tebekelor, baca doa. Selesai, baca doa. Tame WC, baca doa. Sugul WC, baca doa. Tetindoq, baca doa. Napi juaq tegawe, baca doa. Ada ulama mengatakan, menafsirkan, ya, maksud, ingatlah Allah Subhanahu wa Ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nah. Ya, kebegawean, baca doa, bismillah, dan seterusnya. Nah, niki. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, jadi niki masalah adab, etiket yang perlu senamian di hadapan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui berzikir. Kesimpulannya, silaq kesiapan waktu tiang pelungguh mane-mane te setengah jam deh. Dait bau setengah jam, sejam. Dait bau sejam, 2 jam. Dait bau 2 jam, 3 jam, semalam-malam. Ah, nggih. Ah, niki kita menyesuaikan dengan kemampuan dan kebutuhan tiang pelungguh terhadap dunia. Nah, maksud tiang napi, kita menyesuaikan diri tiang pelungguh tentang sesuai kemampuan. Ndeq mampu semalam-malam, ah, semampu. Demikian pula terhadap kebutuhan tiang pelungguh terhadap dunia. Nah, sampai ente pegawean dia endah, ya kurang bagus. Araq bagian dunia, araq bagian akhirat. Laguq lamun saq baruq, saq tiang ceritaan niki jaq wah kelas wah. Enu jaq wah kelas tinggi. Nah, nggih, dengan-dengan saq wah irup hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah ndaraq dunia di dalam hati. Nah, lamun tiang pelungguh jaq wah, artinya kan ite jaq masih butuh dunia, jadi kita menyesuaikan. Ada sisi di mana kita, waktu kita siapkan untuk dunia, ada waktu kita untuk akhirat. Dendeq selapuq dunia kanyan-kanyan, ndaraq bae tate siapan diri untuk akhirat. Wallahu ta'ala a'lam bissawab, wa ilaihi wal marji'u wal ma'ab. Nah, niki kita bacakan Al-Fatihah untuk pewakaf Al-Quran, pewakaf tanah, nggih. Nah, wi ampurayan tiang te lanji. Taoq tiang ngisi wi. Ndeq keman siep aran jaq. Laguq wah tate teumuman basenan, nah, mun jaq hadir. Nah, untung endah araq nelpon Ustaz Hafiz. Atau endah tetengendeng. Kebetulan endah jamaah niki ongkat. Tiang leq pondok nyangke laloq ke buka wakaf tanah 1 meter. Ndeq bau semeter, setengah meter, ndeq bau setengah meter, seperempat meter. Pire entan saq mampu. Alhamdulillah, jamaah-jamaah niki endah ikut serta maraq entan tiang pelungguh senamian. Nggih. Alhamdulillah. Nah, laguq nani tekumpulan, kan? Pirang ke jember baik. Nah, rahmah wakaf di antaranya Inaq Sarijah 100 ribu, Hajah Siti Maisarah.